30 seconds. Ryśka Aleksander. 20. 20. 15. 10. 10 seconds. 5. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goodness. Minut. Spokojnie rozluźnij szyję jeszcze trochę. Mamy 2:30. Spokojnie przyjmij to na klatę. Wyciągnij długi czas dzięki temu. Czas sobie leci. Już mamy 3. 4 ma się tak nie wynosić, bo siara. Teraz się odpytamy dla głowy przedczasnej. 3:20. Możesz poddaj głowę jeszcze temu, jak sobie lata ze skurczami. I 3:40. Bardzo dobrze, równo idzie. Kolory masz idealne. Także pomyśl tylko o wszystkim. Odpytamy cię. 4 minuty. Teraz każda sekunda jest twoja. Moje oczy możesz jeszcze zamknąć, kolor masz dobry. 4:15.
W razie czego jesteś przy ścianie, ale to jeszcze nie pora. Odpytamy. 4,30. Żeby powoli możesz otwierać oczy. 4,40. Dobra, teraz się zaczynamy bawić. Lewa ręka ok. Jest. 4,50. Prawa ręka ok. Jesteś przy ścianie, bardzo dobrze. Obie ręce ok. Olo, 5 minut mamy. 5 minut. Dobrze, ręce na ścianę. Lewa ręka ok. Dobrze, 5,05. Obie ręce ok. 5,10. Otwórz oczy, uważaj. Kolor masz idealny, walczysz. Prawa ręka ok. 5,15. Musisz mnie pobić. Obie ręce ok. 5,20. Teraz już uważaj. Prawa ręka ok. Obie ręce ok. Walczysz, ale uważaj. Obie ręce ok. 5,30. Dla mnie już wychodź. Wychodź powoli. Oddychasz. Jeszcze oddychasz. Dobra. I'm okay.